Kugwetywe amagosa amabini iminyaka emihlanu umntu ngamnye ngetyala lobuqhophololo. Igosa lesebe lemicimbi yezekhaya laseBoksburg elijongene neempepha zabantu abangena kwelilizwe lifunyenwe linetyala lokuphazamisana nengalo yomthetho norhwaphilizo. Ukanti nomny'umsebenzi wakwamhlanga eMpumalanga ugwetywe iminyaka emihlanu kuz'emva kokuba isebe lahletyelwa ligqiza leendaba ze-SABC ngoMatshi ka-2016 ukuba kwenziwe iziqinisekiso zokuzalwa ezingekho mthethweni kwii-ofisi zesebe lemicimbi yezekhaya. Igqiza leendaba ze-SABC lahletyelwa ziimpukane ezilihlaza ukuba kwezi ofisi zesebe lemicimbi yezekhaya kuthengiswa iziqinisekiso zokuzalwa ngobuqhophololo emva kokuba ummi waseZimbabwe wathengela umntwana wakhe isiqinisekiso sokuzalwa nge-3,000 kwaze kwathiwa lo mntwana uzelwe ngo-2014 emva kokuba igqiza le-SABC lazise isebe ngobuqhophololo. Uphando lwangaphakathi luye lafumanisa ukuba ngokwenene sikhutshwe kungalandelwanga imigaqo isiqinisekiso sokuzalwa. Igosa laye labekwa ityala lagxothwa emsebenzini. Kungoku nje lifunyaniswe linetyala inkundla lagwetywa iminyaka emihlanu. Umphathiswa wesebe lemicimbi yezekhaya ugqirha Aaron Motsoaledi utyityimpisele umnwe wamagosa athe gqolo esenza ubuqhophololo kweli sebe. In the past, our clerks were just using, or our office workers were just using passwords to get into our system and produce a document. Now they can open it, they can only open it through a fingerprint, and that fingerprint can make it very easy to trace which officials issued this document, and that's why they were able to be caught. We are worried in Home Affairs about the scourge of corruption and fraud, and so when people get caught, we get very pleased, and indeed we are very happy, and we want to thank the SABC for having helped to bring this story to the fore. Kusenjalo igosa laseBoksburg elijongene neempepha zabantu abangena kweli ligwetyelwe ukhulula bemi bangaphandle bebeza kubuyiselwa kumazwe abo lingalandelanga imigaqo ukuze lifumane imali.